ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los kuj tau tau khaub thuas thiab mob mob caj pas thiab, nyob ntawm nej sawv daws puas noj no no kawg nkaus li. Tag kis no kuv tus me txiv tsev pais yuav tau me ntsis zaub thiab me ntsis nqaij ntawm no es yuav ua ib qho lav paj tsawb rau peb cov niam txiv tub noj es hnub no peb yuav rov qab coj me nyuam yaus yuav rov qab mus ua paj tauj ob peb hnub no los tau plaub tsib hnub no lawm ces me nyuam yaus pais kawm ntawv lawm ces twb tsis xyeej pais ua paj tauj thiab ces paj tauj los tseem tsis peb tshuav no ntau kawg thiab. Nej sawv daws kuj ces caum peb seb kuv tsev niag me nyuam neeg me nyuam yaus coob coob npaum li cas na, es ua tau ces peb noj ua ke rau nej ho caum caum saib peb thiab yom. Ces caum peb pais ua zaub ua mov noj na. Ntawm no ces yog ntawm tsev khuab xwb os, haj tseem nyob lub neej txom txom nyem li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tag kis no ces kuv mus yuav tau ib nyuag qhov nqaij los no ces kuv tus niam tsev yuav muab ua rau peb noj tsoom phooj ywg. Ntxhais sawv los ua mov. Txawm nej xav tias tsis ua mov, mov ntau ntau no kuv ces kom ua peb thiaj tau mov ntim su no na. Ab tsi, noom los ab tsi, zaub los, zaub los ab, fawm los. Ab, fawm los, noj fawm los, ua fawm noj yom. Tus me sawv, tus hlob ces tsis tau sawv. No no ces tus hlob paub tias no no tus hlob tsis sawv. Ab kov, ab kov. No no thiab cov phooj ywg. Me ua noj. Ntshe me nyuam nyob nyob ib hlis no thiab ces haj tseem luag tshaj li thaum nej pom pom lawm thiab. Yus yog ib tug niag neeg cuag thiab ces, ib tug neeg yuag yuag thiab ces tseem nyob hli thiab ces haj yam yuag na. Thov nej sawv daws kuj yuav zam txim pub rau kuv thiab os. Miv, miv. Kuv tseem yug miv thiab na. Tseem muaj miv tseem muaj aub nrog yus nyob tib si na. Noj lav paj tsawb xyaw nqaij npua no na, noj noj ntau ntau yam, niaj hnub xyaw zaub los niaj hnub noj li ub li no ces ho ntev ntev lawm tsis tau noj lav paj tsawb lawm no ces yus noj lav paj tsawb no na, yuav noj lav paj tsawb xyaw khaub poob thiab muab nqaij tsuav tsuav coj los xyaw rau kuv cov me nyuam noj no na. Lawv tias ntev ntev los lawv kuj xav xav noj thiab no ces tag kis no twb lig lig lawm tab sis kuv cov me nyuam yuav noj ces kuv tus txiv tsev tej tias yog yuav noj los ho pais yuav no na. Ces tej kuv tus txiv tsev tej khiav khiav pais yuav tau me ntsis los ua ntawm no. Es kuv ho muab ua thiab, muab ua rau peb noj, nej caum caum peb noj na. Ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, pab caum caum kuv thiab na, es kom kuv tshooj YouTube los ho muaj neeg saib thiab kom kuv thiaj ho nquag ua thiab. Ob peb hnub no ces qhov kuv tsis tawm video na, ib tsoom phooj ywg, twb yog kuv tawm tawm laj kab thiab ob peb hnub no kuv cov me nyuam muaj tsis tau khaub thuas thiab no ces peb pais txhaj txhaj tshuaj rau nyuj thiab ho mus xyuav xyuav nyuj tas zog, nyuj mob mob khaub thuas lawm ces yus tsis qab siab los thaij video los yus kuj tsis qab siab yuav los ua ub ua no thiab ces ib hnub no ces khiav txog ob zaug peb zaug mus teb li xwb, xyuas nyuj tas txwv xwb tej tsis xyeej los ua video rau nej saib na. Ces hnub no tej hais tias Me nyuam yaus los ho phav ntawv lawm thiab no ces ua me ntsis zaub ntawm no rau me nyuam yaus thiab yus sawv daws noj ua ke no na. Noj ua ke me nyuam yaus tsis kawm ntawv ces tej sawv daws nyob txhij nyob txhua, tus hlob los nyob, tus yau los nyob. Ho yog kawm ntawv ces ib co kawm hoob siab, ib co kawm hoob qes ces koj mus koj ib lub hais tias mus deb mus ze no ces me nyuam yaus twb thiab yus twb tsis tau noj mov ib pluag ua ke li na, yus tab tom npaj xwb ces me nyuam yaus twb lawm tas. Ces yus twb tsis tau nrog me nyuam yaus noj mov ua ke, me nyuam yaus twb tsis tau nrog yus noj mov ua ke na. Do ua tau ces do li no na, tab sis qhov poob tseem muaj ntsis kub. Coj me nyuam khiav kuv do tau rau mas muaj ib teg koj, nws twb muaj ib teg tab sis mas nws ho xav noj cov no na. Tas koj noj lawm. Kub muaj diav, me ntxhais muab daj diav li los. Kub do ib lwm rau kub. Yog kab diav me xwb. Cov no muaj dej no kuv tsis xav noj dej no kuv muab tso li no xwb na. Rau tau mam li coj kua txob na. Do no ne, coj nej cov txawj ua tshaj no los yeej muaj lawm na, tiam sis raws li kuv tus niam tsev ua ua ces nws ua li no na. Tsis nco qab kom koj pab nqa lub phiab kom loj hauv tuaj rau kuv do tej zoo me me. Txiv qab kawg nkaus na. Muaj ntsis qhuav thiab. Khaws rau. Ua tau lawm ces noj lawm na tsoom phooj ywg sawv daws, kuv cov niag me nyuam coob coob tshaj plaws li no li na. Qhov nej pom kuv khwv tas zaj tas zog, tsis muaj qhov kuv nyob, tsis muaj qhov kuv so, tsis muaj qhov, tsis muaj hnub hais tias kuv nyob li. Nej tsuas yog pom kuv nyob ib tug ntxhov ntxhov hauv tom liaj tom teb xwb no ces kuv cov me nyuam yog coob coob li no kuv tej khwv khwv os. Es los peb noj mus tshais ua ke na. Kuv tus niam tsev ua tau paj tsawb lawm ces ho tau me ntsis zaub ces los lawm, los peb noj ua ke na tsoom phooj ywg na. Cov tshuav niag loj tshuav niag hlob kav mas haj tseem tsis tau tuaj. Tag nrho kuv cov me nyuam ces yog rau leej os, coob tshaj plaws li na. Coob coob tshaj plaws kuv tus me txiv tsev thiab kuv wb khwv kawg nkaus, ntshai tsam tej me nyuam khaub hlab, ntshai tsam tej me nyuam tsis tau noj. Tus hlob los muaj, tus yau los muaj, tsam tus hlob los yuav noj, tus yau yuav noj, wb tej sib sib zog khwv khwv tas zaj tas zog. Tej nyob tug ntxhov ntxhov hauv rau tom liaj tom teb nkaus nkaus xwb ne tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Tseem muaj ob tug ib khub me me, tseem muaj ob tug nrab ob tug loj. Ces kuv thiaj li pais muab muab tshuaj muab tub na, kuv pab no puav leej yog ntxhais xwb os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Niag noj noj mov na thaiv ntawm niag hnav tsho liab, nej pom yim pliag yim pliag ntawm no nws ib leeg peb yog tub na, nws yog tus me tub thib ob lawm ces kuv yug tau me nyuam ntxhais coob coob no ces kuv thiaj li xav tias kuv ntshaw me tub ces cia xyoo no kuv rov qab yug kom tau ib tug me tub no kuv thiaj mus muab muab tshuaj li qhov nej pom pom nej caum caum pais pub pem tej hib yeev tej na. Noj nqaij xyaw zaub, noj me ntsis khaub poob li no los peb neeg liaj neeg teb ces nej los pom los nej kuj zam zam lub txim pub thiab. Neeg liaj neeg teb me nyuam coob coob xwb ces yeej noj li no, lub neej yeej noj li no nyob li no xwb na cov phooj ywg. Tsis noj. Tsis noj tiag. Tsis noj kom tau. Bye bye. Nyob zoo no mas. Nyob zoo, nyob zoo no mas. Qab qab. Ntawd yuav txiv ces tshuav, ntawd yuav txiv ces tshuav lawv plaub ntsis tub. Vim tsis yuav poj niam tag, vim tsis yuav txiv. Vim twb yug tau ib tug nyab lawm os. Ua cas viv ces kom nrhiav nrog viv. Kuv yeej tias kom txhob maj yuav txiv os. No li niaj hnub nej ib thaum yuav txiv ib tug me ab ces ob peb hnub peb pom vim tuaj sawv tus me ab sab dua. Cov tus me ab ntag plaub hau dub dub hlub cov no. Hais tias niam pog lawv tsis nyiam. Yog ntawm tus dab laug, niam pog tsis nyiam. Sib zov sib zov no thaum no sib yuav tau tsis paub ua noj, tsis paub ua noj ces niam pog lawv tsis nyiam ces tej tsis paub qhov puas yog vim li, tab sis li mas ib zaug. Hlau tsis kawm ntawv los? Kawm, pog twb tias yog koj tsis xav kawm ntawv ces kom koj tawm. Tau. Pog kom koj tawm thiab, koj mus nrog Maiv Hlau thiab koj mus nrog Dij ua hauj lwm rau peb thiab os. Nram no tsis ua hauj lwm haj yam ntau. Ua xwb kawm ntawv. Nyob zoo txhua leej txhua tus na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, noj qab nyob zoo rau nej txhua txhua leej txhua tus. Nej lam caum caum, nej lam saib saib peb cov niam txiv tub los txog txij li no xwb na. Noj qab nyob zoo rau nej txhua txhua leej txhua tus, kom tau xyoo tshiab xyoo 2025 no kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub na yom.